Värske uuring näitab, et tallinlased on ühistranspordiga väga rahul. Ühissõidukitelt kaob ära ka välireklaam. Kogukonna aedu lisandub Tallinnasse järjest juurde. Sel aastal rajatakse permakultuuriaed, kogukonna aed liikumispuudega inimestele. Tänava aia saab ka Vana Kalamaja tänav. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Värske Tallinna ühistranspordi rahulolu uuring ütleb, et linlastele jätkuvalt meie ühissõidukid meeldivad. Siiski võrreldes eelmise aastaga on rahulolu just trammide osas langenud. Uus linnavõim plaanib ka ühissõidukite liinivõrgu ja sõidugraafikud korda teha. Nii et trollid, trammid, bussid oleksid linnas kergesti ära tuntavad, eemaldatakse neilt ka suured välireklaamid. Kuidas teha vahet maa- ja linnaliinibussidel, kui mõned ühissõidukid muudavad pidevalt oma värvi sõltuvalt sellest, millise välireklaamiga need on kaetud? Näiteks sarnaselt kollaste IKEA bussidega ruulivad praegu linnas ka üleni kollast limpa reklaami kandvad Tallinna ühissõidukid. Kuid mitte enam kaua. Tallinna linnatransport on otsustanud välireklaami eksponeerimise ühissõidukitel lõpetada, öeldes seega lahti ka iga-aastasest 300 000 eurosest reklaamitulust. Rahaline tulu ei vääri seda teemakäsitlust, et kui bussidel või trammidel on reklaam üleni kaetud, siis kas vaegnägijad näevad, millal nad peaksid maha minema või ka vanemad inimesed, et hoiame sellest puhast keskkonda ja ma usun, et läbi selle saavutame ka rohkem inimesi bussi. Värske Tallinna ühistranspordi rahulolu-uuringu järgi on siinset elanike keskmine hinne linna ühistranspordile viie palli süsteemis 4,19. Varasemast rohkem rahulolematust tekitavad trammid, mille liikumine suvist ehitustööde ajal oli ka pidevas muutuses. Busside ja trollid osas elanike arvamus viimaste aastate jooksul eriti muutunud ei ole. Aga need samad jälle märkused, mis sealt ka küsitlusest välja tulid, et endiselt me peame tegelema graafikus püsimisega, sõidustiiliga ja nii edasi. See eriti toonitati välja seda, et ühistransport ei tohi graafikust ees kuidagi olla ja veel kord me tegelikult pöörame ka ise sellele väga palju tähelepanu. Uuringust ilmnesid ka mitmed ettepanekud, kuidas liini võrku muuta. Selle parandamisega on ka uus linnavalitsus lubanud jätkata. Mis aga puudutab ühissõidukite välireklaame, siis praegu kehtivaid lepinguid ei katkestata ja seega viimased reklaamid kaovad bussidelt sügise alguses. Euroopa päeval 9. mail jääb Euroopa valimisteni täpselt üks kuu, aga neljapäeval kell 18 tähistatakse Euroopa päeva kontserdiga Vabaduse väljakul, mille avab president Alar Karis. Baltiama turul saab aga vaadata humoorikat näitust 10 põhjust minna valima. Aga mida tuleb siis meeles pidada, kui te ka lähete Euroopa parlamendi saadikut valima? Sellest kohe lähemalt. Eestis on Euroopa valimiste päev 9. juuni. E-hääletus ning eelhääletus kestavad 3. 8. juunini. Hääletamisõigus on kõigil Eesti kodanikel ja Eestis elavatel Euroopa Liidu kodanikel alates 18. eluaastast. Hääletusõigus puudub isikutel, kes on tunnistatud valimisõiguse osas teovõimetuks, keda on kohtu poolt süüdi mõistetud ja kes kannavad vanglakaristust. Euroopa parlamendi valimistel on valijal hea teada seda, et ta võib valida ükskõik millises valimisjaoskonnas, mis asub Eesti Vabariigi territooriumil. Neid on 376 tükki ja olenemata elukohast saab siis endale mugava valimisjaoskonna valida ja seda siis, kui inimene soovib hääletada paber sedelil. Tulles valimisjaoskonda on oluline võtta kaasa isikutõendav dokument, mis peaks olema ka kehtiv. 9. mail Euroopa päeva puhul avatakse Euroopa Liidu infotelgid nii Tallinnas Vabaduse väljakul kui ka Narvas Raekoja platsil. Mõlemas linnas saab osaleda ka orienteerumismängus ning õhtu lõpetavad meeleolukad kontserdid. Baltiama turul saab aga vaadata humoorikat näitust, kus koomiksi tegelased arutlevad, miks on oluline anda oma hääle Euroopa valimistel. Vabamus arutlevad 9. mail peaminister Kaja Kallas, presidendid Toomas Hendrik Ilves ja Kersti Kaljulaid ning Euroopa komissioni volinik Kadri Simson Eesti seniste saavutuste ja tuleviku üle Euroopa Liidus. Teie missioon oleks siis sügisel 2024, missugune täpsemalt? Sõda Ukrainas tuleb võita ja Euroopa Liit peab
ennast ka kokku tõmbama, kokku võtma ja rohkem suutma investeerida kaitsesse ja samal ajal vähendama oluliselt killustatust Euroopa kaitsetööstuses. Ehk et kõik Ukrainaga seotud teemad, Ukraina aitamisega seotud teemad saavad olema ka järgmise parlamendi põhiteemad, seal ei ole kahtlust ka selles. Linna aiandus kogub Tallinnas hoogu. Tänavu toetab linn uusi ja juba toimivaid kogukonna ja õppeaedu 350 000 euroga. Ühiselt linnas peenarde rajamine ja harimine toob naabrid kokku ning tekitab kogukonna tunnet, aga ka lisab linnaruumi rohelust. Kuigi tänavune kevad oma jahedate ilmadega rohenäppe veel õue ei meelita, istutasid noored aetnikud Gustav Adolfi kooli algklasside maja ees olevasse kogukonna aeda maasika taimi. Mis sa siin tegid? Istutasin maasika. Mis selle taime istutamise juures hästi tähtis on? Et saaks õige kõrgusega ja et ei tohiks panna plastik topsiga. Me teeme uue kogukonna aia siia Vana Kalamaja tänavale ja meil tekkis idee, et ma kaasan need õppeasutuste lapsed, sest nad saad suvel vaatama, kuidas need taimed kasvavad. Neil on meeles, kuidas nad külvasid, istutasid ja kogukonna aed hakkabki niimoodi tööle, et mina istutasin, ma käin vaatamas ja saan ka selle taime pärast ära tarvitada või süüa. Gustav Adolfi kooli algklasside maja ees olev kogukonna aed on vaid üks paljudest pealinna omataolistest. Tänavu saab Tallinnalt toetust 39 uut ja 101 olemasolevat aeda ning 7 projekti kogusummas 353 014 eurot. Kogukonna aedade ja õppeaedade teema on nii populaarne, et kõik, kes toetust taotlesid, seda kahjuks ei saanudki. Võib-olla tuleks isegi rohkem, et kuna meil on siin kaks taotlusvooroid, nii kogukonnaaedade kõppaaedade oma, siis tegelikult on sellel aastal üllatusid, kui ikkagi palju neid aedu juurde tulnud. Lisaks sellele, et linna aiandus pakub võimaluse rohkem õues aega veeta, tõstab linnlaste keskkonnateadlikkust ja suurendab elurikkust linnas, muudab see kogukonnad sidusamaks ning seeläbi ka turvalisemaks. It's a great example actually. I think people look at gardens and they see things growing. But what they don't always see is that actually relationships are growing as well between younger and older people. People are out in gardens, they're overlooking the space, which means there's more security. They're growing things in season, which means they can eat nutritious food. So community gardens are a really important way for people to connect. And I think across languages, there could be people in those gardens who speak Russian, who speak Ukrainian, who speak Estonian, who speak English, but all of them speak the language of growing in that garden, so it brings trust and commonality and I'd say even love. Aasta lõpuks on linna toetusel Tallinnas rajatud juba 43 kogukonna aeda ja ligi 180 õppeaeda. Žüri valis rahvusvahelise arhitektuurivõistluse käigus välja Tallinna südalinnas aadressile Tartu maantee 17 endise valuutapoe krundile rajatava uue kõrghoone kavandiks Prantsuse ja Eesti arhitektide ühistöö Lumineer, mis tähendab prantsuse keeles valgust. Tegu on innovaatilise ja rohelist mõtteviisi kandva 125 meetri kõrguse hoonega, mis toob Tallinna südalinna ärikvartalisse elamispindu ja loob uue linna keskkonna. Hoone disain kasutab maksimaalselt ära loodusressursse ja arvestab Eesti ilmastikuga. Kõrghoonesse tulevad elupinnad, äripinnad ja avaliku otstarvega ruumid. Hoone keskel asub linna elanikel avatud panoraam vaatega platvorm. Riigikogu kiitis heaks Estonia teatri juurdeehituse. Otsuse järgi peab valitsus vaatama üle loodus- ja muinsuskaitselised piirangud, mis välistavad rahvusooper Estonia juurdeehituse rajamise. Vajadusel peab valitsus kaaluma riigi eriplaneeringu algatamist. Estonia on ehitatud sõnateatri tarbeks ja sellele vastupidiselt on sellest välja kasvanud ooper- ja balletiteater. Juurdeehitus võimaldaks teha Estonias korraliku ooperisaali. Ometi on lisaehitusel ees olnud muinsuskaitse soov säilitada maja välisilme. Teha uus saal siia kõrvale, teha ta kena, tänapäevale, ilus ja kõikidele meie vajadustele vastav. Ehk ooperilavadel on ikkagi teatud parameetrid ja teatud suurused, mis võimaldavad täna väga laialdast koostööd. Ja see rahvusvaheline koostöö olekski nagu võtme sõna, mis meil avaneks seoses uue saaliga.
Muinsuskaitseamet koostab praegu Estoniale eritingimusi. Need saavad valmis alles paari nädala pärast. See on selline kogum ja hinnatakse siis nii maja interjööri kui ka eksterjööri. Ehk vaadatakse kõike seda kaunist ja ilusat, mis on väärt hoidmist nii seest kui väljast. Ta on selline nagu ta on ja ta tuleneb selle vanamaja piirangutest ja teatrisoovid on täiesti mõistetavad selles plaanis. Kui palju nüüd muinsuskaitse piirab võimaliku juurdeehitust või ka peale ja väljaehitust, see selgub nüüd nende eritingimuste väljaandmise lõppfaasis. Tallinn on olnud muinsuskaitseametiga sama meelt ja arvab, et Estonia saab vähemaga ka hakkama. Me oleme skeptilised selle suuremahulise juurdehituse raames ja meie meelest saab Estonia teatri objektiivsed vajadused rahuldada ka oluliselt väiksema juurdehitusega, nii-öelda sellises vaates nagu tegelikult väljendab ka riiklik muinsuskaitse. Riigi eriplaneeringu kehtestamine, kui see ikka tuleb, võib aga kõik pea peale keerata ja nii-öelda mööda hiilida piirangutest, mis Estoniale on seatud. Aprillis tähistati rahvusvahelist rändlindude päeva ja sellega seonduvalt teatas Tallinna loomaaed, et kutsub kõiki loomaaeda linnulaulu retkedele kevade ja rändlindude saabumist tähistama. Mis linde me aga linnapildis kuulda võime sellest kohe pikemalt? Kevade, roheluse ja päikese saabumisel jõuab linnaga pea kõrvu lukustav linnulaul. Aga kas oled hetkeks peatunud ja mõelnud, mis linde sa enda ümber laulmas kuuled? Peep Veedla harrastusornitoloogi sõnul on linnapildis nüüd kuulda kõik Eesti rändlinnud. Oluline on aga valida kellaaeg, kuna linde kuulema minna. No seda linnulaulu naudingut võib saada päris kesklinnas ka, aga selleks peaks minema siis väga vara hommikul, kui veel masinaid eriti ei liigu. Juba 3-4 välja, no siis ju laulavad lepalinnud ja mustlepalinnud ja need päeva ajal neid enam ei kuulegi. Aga nagu kui seda erilist naudingut tahta saada, siis on Paljassaare on kõige põnevam. Kadrioru pargis jalutades tundis Veedla ära pea 10 erineva linnu. Nende seas ühtlasi metsvind, väike põõsaslind kui ka kaelustuvi. Samas ei pruugi need linnud kõige ära tuntavamad ollagi. Tänavune aastalind kägu on see käo kukkumine, see on vast see, mida kõik inimesed tunnevad. Ja muidugi varakevadel on puukoristaja üks hääletkamaid linnaparkides ja no ka metsas. Peep Veedla on juba aastakümneid õpetanud inimesi linnulaulu ära tundma. Lisaks sellele toimuvad Veedla juhtimisel ka linnulaulu retked. Eriti populaarseks on saanud need Tallinna loomaaias ja Paljassaares. Lihtsalt omal on ju parem tunne, kui sa tead rohkem ja tunned ära, et kui kuuled ilusalt laulnud, oh, see on ju see lind, et noh, kohe tuleb see linnu visuaal silme. Eks eesmärk ole ikka see, et inimeste silmaringi laiendada, et enamuste inimeste puhul tundub, et pigem tuntakse paremini automarke kui linde ja eriti linnulaulu. Linnulaulu retkedega saab ühineda Tallinna loomaajas 8. ja 14. mail. Paljassaare linnuretkedega saab ühineda Tallinna kodulehel. Kui mind ei ole kaasas, siis tasub kaasas kanda sellist väikest taskukiidi, kus on kõik pargi aia linnud, keda me ütleme siin linnas võime kohata. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi ulatuvad lähipäevil õhusooja maksimumid 14 kraadini. Aeg Tallinna ilmateateks. Neljapäeval vahelduva pilvisusega ilm puhub lääne tuul sooja 5-10 kraadi. Reedel päikseline selge ilm tuul puhub põhjast, õhutemperatuur ulatub 9-12 kraadini. Laupäeval selge ilm puhub põhjatuul sooja 8-11 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni! Thank you.